0-0. Permainan kedua untuk set yang pertama antara Duria Lölö Fitu Moi melawan Lahagu Mandehe Utara. Ini lah, ini lah, Bang. Iya. Lah, bisa naik bihul ini, mati ya. Ini udah bulannya, Bang. Ya, pas sendiri. Bola. Föna wite. Föna wite. Böu, saya na. Ini berani ke bawah itu. Wai sana mai tölu misalnya. Hana na mai tölu. Terpaksa lagi dikehendaki dia mai tölu, harus mai tölu. Out. Inilah. Ilungu niha börö. Hah? Lö möi föna se. Bisa masuk. Ayo mapiwa. Ayo fitebak, ayo fitebak. Oke. Bantu. Ini cari full nanti. Bang Robert, irugi. Have to shy. Lupa bola tuh. Dua sara, dua sara. Oke. Betul, betul. Ayo. Oke, la apa-apa, la apa-apa. Tidak, tidak itu. Set pertama dimenangkan oleh Duria Lölöfitu Moi.